Mna khandiyazi mna ba uba intando yakho ihambe ihambe ibuye ngawe. Gade. Hayi, gade ba ntoni gade ba. Hayi, ya Umdala kangaka mfundini, hayi man, hayi man, hayi hayi. Qoniyeka mna wethu. Qoniyeka. Wena zomzi wakho niyeka. Wena zomzi wakho niyeka. Lapha ngoku ngilapha kwenzeka ntoni? Rhadebe, hayi man. Kayeke mani. Kayeke mani. Okay. Kayeke mani. Kodwa ke noba yintoni ekudlayo man, ungathetha nam man. Mna wethu. Qhuba ke. Qhuba Rhadebe. Andiyeke mna wethu nyani. Qhubulale Rhadebe. Ndiyeka ndisixoxe. Ufa. Awundithandi wena siye. Kwenzeka. Ngabanye babantu abafana noLiya wena. Uyandipretenda wena. Uyandipretenda nena. Ukwenze ntoni? Umthande ngentliziyo yakho yonke akubulele ngeplate yokuthuka sana. But Thixo yenze ntoni le ntwana? Eliya! Ayikho. Kwenzeke ntoni? Kubekele phandle nami. Ayikho le ntwana. Yazi mntakwethu. Okay. Xelele. Cut the story for short ne. Le ntwana lena. Ndifika apha endlini nakwethu ne. Ndiyakhumula bendihlanga nayo liya kakuhle. Singenangxa sobabini. Ndiyangena apha endlini ntwana bawukazi. Iyapakisha into zayo. Yanibo. Ndinento yoba ke iyagoduka. Hlene uba ingqondo ibuyile. Yabona? Thando zayo le ntwana. Iyahamba. Ndiyayibuza iyaphi. Ile ntwana ibuyela kuMary phaa ezantsi kolukhaya. Suxoka kwaMary. Ibuyela back. Ibuyela back kangoba anikhaliswa yiyo unibona ninje. Yintoni mfundini? Andikhaliswa yiyo kazi enibona ninje. Indikhaliswa yinto eyenze kumpha. Yabona apho uyabona kwigazi xa inoba ndiyisulile. Igazi apha. Le ntwana indithenge nqindi bawukazi. Ndayolala ngomqolo. Kanodwa uLiya, uLiya uphakamisa isandla kuwe. Amazi liyageza wena. Uliya isandla kuwe. Bawukazi ifowuni yam inyathela ntwana yantleke-ntleke. Nango ndisetshaji nonye phi. Inyathela ifowuni yam le ntwana yantleke-ntleke. Ndisinda uba ingandinyathelanga boqoqoqo. Thixo lelwana. Isifuna uphula ingqula. Bawukazi. Ithi yenzela ntoni le nto le ntwana ingaske ivele ihambe ngesihle nje xa ihamba Andiyazi kwakho. andiyazi bawukazi. Mna le nto ndisithi ubuntu bam apha endleleni somewhere for the how buyakwazi undenza ndibe ndiphinde ndizisole. Because bawukazi ke ngqondo nditsho abona ithuma zonathi. Hayi man, alright man, no man. Ningalihloni Izama itshintshi. phantsi man, Rhathi man. No, Naxa ndiza ndiqhube hlobo madoda nonke. Uba ndiza ndiqhube hlobo lonke. Hayi ngubani madoda. But uThixo uyandibona. Yini Thixo le ntwana. Kaloku bendisendimthanda uLiya. Ibetha kuwe. Bendisendimthanda uLiya ndimzamela la mantombazana ngoku. Bendingamphatheli ntombazana this time around. Semshi. Yagcothwa njengenja laa ntwana phaa kwaMary kodwa still iyaphinda yenza le nto kuwe. Ah but no yeke. Yeke bawukazi ndiwubhungane dlebethe zombini umthi mkhulu uyayilandela ubhungane noba yiphi yazi lwana izawufika 5 months HIV. Yabona laa ntwana sizayifumana siyobuba ukazi jonga ndinepicture sizayifumana laa ntwana yabona laa ntwana. Andifuna igwetywe ndifuna ibethwe ngoku madoda. Mamela bawukazi yabona laa ntwana ndifuna siyibeke epleyitini sitye nge-fork and knife. But yebona kuyo yonke into endithi ndiyithethayo mna bakhe ndaphela ndayibona endleleni izawuba nguJim Carrey boy. Odibene nayo kuqala phakathi kwam nawe. Hey khathalanga noba ihamba noMary dibanisa noMary. Mna ndithetha ngaye. Ndimthanda nomthanda laa Mary. Ndiyamfuna mna kona Because kona. ayikho le nto ayenza kulaa ntwana. Irongo mna ngoku se ulino yenzile kum seyirongo totally bawukazi. Soze ibe right. Yazi kulaa bag ihamba nayo. Laa bag ihamba nayo bendine-200 phaa. Ithathe yonke laa mali. Thixo lentwana. Ngoku akukho nomrhabulwana Cima nisa. ndiyakwenza loo nto mntakwethu. Sewuncede wafika ndoda enkulu ndatsho nangathi ndinako ukuphola yazi yazi mntakwethu sometimes izinto zethu zifuna sidibane singamadoda sithetheni ngazo because thina sifela ngaphakathi. Wena yazi ndifuna ndikuthathe ndityise ibhanzi. Ibhanzi. Bhanzi, uyashumaneka wena bawukazi. Ndizitya kayi-one ezaa nto kuthiwa zii-cross buns. Sorry, Nge-Good bhayiki yam. Friday. Ah, ndithethi ezo. Ndayilibala nebhayiki yam. Kodwa ke mntakwethu enkosi mani. Yini? Besihlelisene kakuhle mani. Ewe mani Rhadi, Ndiyabulela. ndiyakucela mani be strong mani bayindoda Ah, ah. ungabindemdeme. Hayi, ah, ah. Rhadi, laa ntwana uleya laa ntwana leya one day is one day. Apa one day. Is one day. Jonga wena. Yeke ndihambe. Bawukazi, mna one thing mna, I'm so stronger than the fish. Yeah. I know you So very stronger well. than iyakhumbula ndibanjiwe for i-drunken noise. Ndiyakhumbula Ndavalelwa kaloku. 6 months. Ndenziwe ezaa nto zaphaa entilongweni. Zange ndikhale. Jonga ngoku. Bakwenzani? Ah, ayikhumbula. Andifuna uthetha mani kakhulu, ndiyeke ndihambe makazi. Ndiyakwazi yintoni wangathi uyankonka ngoku? Ye, yintoni ngoku? Hayi mani, kathi mani, yintoni ngomfundini? Kutheni ngokungafela ezandleni zam mani? Yintoni, kwenzeka ntoni kathi? Jonga, jonga. Hayibo, yintoni ngoku? Ah, fonini yandibona uyandiyeka, ndiyabetheka fonini mur. Mani, bungankonki nayifuna. Ubona igwebu dani kum wena dani, umntu onkonke ndibona ngegwebu ndingakhomba ndithi joka le nkukhuma kanti ndiyafeyinta. Ntwana ifuna ntoni apha? Azungena check, phuma kwadini, sazungena endlini apha. My life on a dead bull. Ya. Sazungena kwadini. Phuma kwedini. Check. Ah! You, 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 you. Hayi Liya, hayi, hayi. Ah, sunditesta. Hayi kwadini futhi check, sunditesta. Wena nguwe lo in front of my face. Not Uphinde wena. uyabuya Liya umnyebelelana. Hayi Liya, hayi Not Liya. wena li phantsi ubulala wena uba ukazi. Ndikhala kule ndoda Liya mhla nezolo Liya. Wena sendikuthatha njengomninawa wam boy. Yazi ndikuxele one thing. Mna ndiyafana nendlovu. Yaba Liya. Into kum nango-12 ekuseni nango-1 uyenzile kum ndiyayibamba, I keep my secret, yeva, ndiphinde kusasa ndixelele. So Liya ukwazi boy noba uthi angandibetha urhadebe udlebethe ukhulu mntimkhulu ndikhale mntanezolo boy. Soze ungene nam ndisekhona apha kwabawukazi. Yandiqhela le ntwana, bawukazi. Sile. Ayandiqhela le. Jonga ubuso bunjani, intsingi-ntsingi. Ayandiqhela lena. Ayizithobi. Ufuna ntoni Liya? Ngicela ungena phi? Apha kwakho. Ah, bawukazi ungavumi. Awu, andiqhela ndenze enye into wena. Hayi, ayikuqheli, kuqhotse empanini bawukazi. It's something like that Liya. Jack boy, noba sani ndingayintoni ucinga fana uba ngaphandle kwakho ndizawuphelwa bubomi. Hayi kodini rha, thinga umthi mkhulu ndlebe ntle zombini bhungani duma umhla nezolo, yayazi akhona ndiyidingayo boy. Andikudingi ke nawe apha endlini am. Xelele. In front of your face ndiyakuxelela Liya, awuphinde wena uphinde ukwazi uzothi rhadebe apha ndikhala umhla nezolo, ndikhala nendoda, phinde wena ubuya apha For endlini. that matter, Hayi, Liya, yhu. for that Yhu, hayi, matter, bakandibetha. mna ngoku rhadebe mhlobam, mandihambe mna mntu nebhedi, ndazithengela ibhedi yam mna ka-Erelins, ndiyolala ebhedini yam. Ndoda enkulu. Ene mna ndiham ndingcucalaza ndixela ingqeqe mna enkulu. nendawo yohlala. Yazi yaku that thing can make a long way go, yabo, because indoda funeka izazi apho uhamba khona, ube nekhaya lakho. Ube nendawo lenzi uzawuba nabantwana. Noba ulele kuloo ndawo uthathe kuthiwa nanku utaka azona uyofakwa endlini yakho, ungathiwa uhlala phi, ngathi ngoku ucholwe yinantsi iponti wambe ubuzwa ngayo. But Liya boy, wena soze ndikuxolela utanga. Angixolela uzenza umnyebelelana nangoga, uyeke ndihambe man. Nakwethu. Ungangeni apha. Uyandima ukuvulela. Ungangeni apha kwethini, ungangeni apha. Nam ndizawuhamba. Sula wena. Xoles. Mntakwethu, ewe ihlobo mani, yawuphinda ibonane mani. Ayibuyibonane bawukazi. Nam ndiyolala ngokweyam indlu enukayo. Yawa utsho yenuka mos ne enuka iinyawo zam, ndazalala ke ngoku indlu yam ndikubonise. Bawukazi, ewe iyanuka but ayinuki kakhulu iinyawo, lala bawukazi. Hey, madoda. Ndiyahamba mna. Enkosi, enkosi mani, msiyana mani. Bawukazi. Hayi, ndiyayithanda into ongayo ndoda, unendlu yakho wena. Wena uyazazi uba ungumntu ufuna ube nekhusi, ithi wena mani suka. Jeez. Andiyazi wena awunangqondo, wena awunayo ingqondo, awusikhange uzazi ngokugeza uba uzathini tata ya ngokugeza wena uzazi uba uzaphinda uthi rhadebe I love you back, khange uzazi wena uba into yakhe ibhabha phaa iphinde ibuye ithi I love you back, khange uzazi aphinde ubuye. Hayi suphambana boy zukho ulinge liya akudibanisa ngepepe jack mahlalo kwajeni andindedwa. Mna ndadibanisa ugongo nekhawuntari boy, ndathenga isipenkire one by one and I make this mansion. Alo.